Oyuncunun halini görüyorsunuz. Ne kadar kötü oldu arkadaşlar. Acaba bunun 3 saat sonraki hali nedir? Ve birazdan bakacağız. Olmadı ya. Ne yapacağız? Aynı da uzamıyor ya. Bir yıkama yapmıştık sadece. Olmadı. Ne yazık ki sonunda olmadığını da gördük. Görüşürüz. Ya ama ya çok kötü oldu. Hazırladığım küçük bir animasyon gibi bir şey. Şimdi mesela ne yapabiliriz? Bir şey bulamıyoruz zaten. Haritalara giriyorum. Şimdi burası ve bizim ev nerede? Ama nerede? Manolya. 23 Nisan Milas Adliyesi geçtik. Ha, Manolya Caddesi, evet. Erdoğan Caddesi. Mavi yer. Burası bizim evimiz, konumumuz. Göstereyim, Manolya Caddesi'nde. Ve Milas Sakraoğlu üzerine bulunuyor. Ama bizim işimiz bu değil. Niye burası şu an ya? Şöyle basacaktık. Hayır ya, böyle değil. Böyle mi oldu? Niye değiştirmez? Bir dakika, nereden gitmeye başlıyorum? Mesela diyeyim ki Altaş dersi. Onun sağ var şurada. Şurası diyeyim. Burası ne ya? Hadi bakalım, buradan başlayalım, gidelim. Fay. Ana yola bir çıkalım. Biraz sesim kötü gelebilir, evet. Şimdi sesim niye böyle geliyor ya? Böyle. Ama yine de sesim düzelmiyor. Sesimde herhalde bir sorun var. Burada niye gitmiyorsun? Geri dön. Biraz geri önteye çıktık.
Şuradan dönüş var. Ana yol. Müstakil tarafından gidelim. Dön. Aa. Olmadı işte. İlerideki kavşaktan mı dönelim? Sonra yine görüşürüz. Burası mıydı? Burası mıydı? Burası mıydı? Aslında buraları bilmiyorum. Kokul. Kuzey bu taraf. Zaten burası batı olduğu belli. Burası doğu. Burası da güney var. İşte biz niye Beçin Kalesi'ne gitmedik? Bir geri dönelim. Şuraya geç. Şöyle git. Geriye dönmüyor, ben gidiyorum. Beçin Kalesi. Bizi bekle. Bizi. Sesim kötü gerçekten. Yoluma şeye devam etmiyor. Niye? Niçin? Pastan devam ediyorum. Ters dönmüş. Ne yapıyor ya? Şimdi biraz daha ileri gidelim. Yani yayını kapatabiliriz şu an. Burası mı yolun sonuymuş? Bizi boşu boşuna getirdi. İleri götürdü. Çok şanslı. Şimdi böylesi neredeydi?
yanlışlıkla çıkmaz yolu mu sattım ben? Dur bir dakika, ben niye doğuya gidiyorum? Beçin güneydedir. Böyle bir şey olamaz. Yolumuza devam edelim. Buradan kare gözükmüyor. Şimdi karenin gözükmeyeceğini görüyoruz. Şimdi biraz da ileri. Yan taraftan gözükecek. Yakınlaştık. Dönecek bir yer var mıdır? Şu an Beçin'deyiz. Milos öğrenci oluyor. Zaten bunu Türkiye'nin güneybatısına doğru giderseniz bulabilirsiniz. Muğla'nın bir ilçesi. Bu olmadı ya, bu olmadı. Yok. Yolumuzu kapatmışlar. Ama olmadı bu. Olmadı. Böyle olmasını istemiyordum ama olsun artık. Hadi görüşürüz. Çıkalım. Şimdi E sayısının değerini merak ediyorum. E eşittir. Bu sayıymış. Kopyalayalım. Çok önemli bir bilgi. Ne geçmiş silmiyoruz ki. Şimdi cos 7 eşittir. Pi sayısı eşittir. Hadi ya, bundan çarpımı değil. Pi sayısı. Hayır. Pi sayısı eşittir. Sadece ben 3.141592'sini hatırlayabiliyordum. Normalde bunun daha fazla uzun da. Onu göstermiyor. Pi katlanırsa. Pi katlanırsa. Pi'nin katları. Pi'nin katlarını görüyoruz. 90.032.220 tam 1.842.933. Yok artık. Katları.